ri ajeng padan nira Hyang Mangku. Mugi tan kakenaning sosot upadarangga ri padan nira pada Betara. Wadya. Alingur sida beparaing ri karaman lampah. Déwi Janaki ri tekapikang sira Rama Bata. Iya, aduh, kan marwan tekang madyaning wana, wana. Iya, iya, aduh, beparaya pirang kapi maruti. Waduh, aning waduh. Dudu wanara prasama. Wancah biaya duh waceku kabencana ri wasira Prabu Dasamuka. Mangkana sawitaning muni luwih kang katur. Samangkana Dadi atepe baraya kawin Warsita. Ri lampah pirang sira kabeh maruti katekening wateking wenara prasama. Samangkana yadekana marwetene kang madyaning wana parwata. Cai wateking wanara banyak-banyak akune makejang. Kéwala ingetang sesanan cainé. Dadi parek ngemit Ida Sang Rama Déwa kapining Ida Déwi Sita. Waduh, diri di tengah alas. Waduh, waduh, Sang Prabu Anoman. Titiang watek bojog sami sampun sayaga. Sampun palungun Cokor Déwa sang saya. Ngiring-ngiring mamargi palungun. Nah, yén kéto raos cai ring kapining aku. Jani jalan, selehin pasraman Ida Déwi Sita ring tebu. Apang sing ulian cai rered kawibawan akuné manyeraka kapining Ida Sang Rama Déwa. Ngiring-ngiring mamargi, kalah ngiring mamargi. Sida. Waduh, apa lagi rangkir-rangkir marang suku. Nur sida. Ané lapah pulang sira. Déwi Janaki katekenikang pirang pariwarané. Iya, iya, tekan marwat rikang madyaning wana, Parwata. Tulia sira Sang Hyang Ratu, maka kamakira pada sang. Singgih Ratu Déwagung Lugara, lugara titiang pariwaran padunguk cokor i déwa. Dados sapamedale Ratu, tios tata wedana kadi sané mangké. Menawi ta wénten sungsut ring pakayunan, durus dening titiang pawenana. Singgih bibi pariwara. Beneh buka raos bibiné buka kéto kanggoné gelah. Krana ké gelah sungsut buka jani. Suwiréh i beli Sang Rama Déwa nguber kidang ka tengahing alas. Dadi ngantek jani sing ada mawali bibi. Singgih Ratu Déwagung Istri, Palungguh Cokor i Déwa. Sampunang Palungguh Cokor i Déwa parisesa ring angga. Duaning sampun lampah Palungguh Ratu sareng titiang, ngiring-ngiring margin Ratu. Mangkin ngiring nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi. Dumugi rahayu, rahajeng pamangkin, Raden Palungguh Cokor i Déwa. Nah saja bibi. Sing ada lén mula tuaku tetujon ngerake bibi. Déwa Ratu bibi. Dadi makejalan dini di pasalaman. Apa ya bakalan teka bibi? Ratu, yakti singgih singgih tengah Ratu. Yan nika katingal kumawasa wasira para budasa muku. Wéh. Wah, tidak, tidak, ujang, ujang. Atur niat kuwi parayone tanira kabuang. Maka surungan kadi watu pati tuladha mitra. Sajane. Dewi Sita Nyai. Jani sombah Nyai ni Rama Déwa suba ka tengah alase. Tepuk ngong jani Nyai padidi di pasraman. Nyén bakal ngélo di Nyai. Sing kuwung ni bakal anggon ngong prameswari. Yéh, iba raksasa tuna. Dong bani kapriwake Déwi Sita, inget-ingetang goban iba raksasa, kai mula jelema jegég, nake nglemesin kai anget sombah. Kéwala nén malu kai nak saja kapining Sang Rama Déwa. Wah. Yén nak lubang raos cara céngcéng kebeh, melah kai lemesin Nyai Singgah. Jani sing bukan bakal enak lagi. Bagumi alam kepurane. Yatna, yatna, Nyai. Sasadu. Waduh, tulung, tulung tiang bibi. Aduh, tulung tiang bibi, tulung, aduh, aduh, aduh. Waduh, waduh, Déwi Sita, waduh. Waduh, tulung, aduh, bibi, tulung tiang bibi. Déwa Ratu. Duh, Déwa Ratu. Pacang dadi panyeroan. Déwi Sita kaplaébang antuk Ida Sang Rama Déwa. Rasan pada banding idup, kéto kadi rasa Déwa Ratu. Yén iko dadi atek mawas-was kunang sirang tapi ngerti. Wacana, mawas-was sirang tapi ngerti. Parayu maruta di kanang pasaraman. Saksana. Waduh, bibi panyeroan bangun, bibi bangun. Men menapuki atone matan, kéweh bibine kapining jani, dini ngiring Ida Sang Rama Déwa. Tegarang matur kapining aku. Uduh Ratu Sang Anoman. Ida Déwi Sita kapandong kaplaébang antukipun Rawana. Titiang nénten prasida, titiang mapitulung. Nah, nah, kéné bibi panyeroan. Ya sanget kari sesel kapining déwék. Senuné aku I Anoman urip bakti kapining Ida Sang Rama Déwa, bakti kapining Ida Déwi Sita. Jani kema bibi mararian di pasraman. Pang aku ngajak bojog-bojog makejang. Bakal ngetut pajalan ya I Rawana kema ka Langkapura. Inggih Ratu Sang Anoman. Yan kénten titiang mapamit, titiang mapamit Ratu. Lautang-lautang bibi majalan bibi. Sigra kalumaris alampah kirang. Saksana. Éh, cai watek bojog-bojog ngiring akuné jani. Cai suba ningeh, I Déwi Sita kaplaébang kapining Rawana, kema ka Langkapura. Jani sing ada lén cai ngaé titi banda kumpulang batu kerikil makejang, anggon ngempel pasih, pang nyidang ngentag ka gumi Alengkapurané. Ratu Sang Prabu Anoman, sampunang sangsaya titiang watek bojog, sampun sayaga, ngiring-ngiring dadabang mamargi Palungguh Cokor Déwa. Saksana. Iya, tumangkan ri ambek watek di tanang. Ah, ada demak, nah, batu-batu, ah. Kumpulang batu, kumpulang, ah. Bisa ci nuduh batu. Nah. Ah, pesing batun bokak ké nuduk ci jani batu kerikil nuduk. Éh, cai wateké bojog mapan suba sida, paragat siti bandané. Jani jalan tut pajalan akuné ngungsi Alengkapurané. Ratu Sang Anoman, ngiring-ngiring mamargi Palungguh Cokor Déwa. Titiang sampun sumuyug ngetohang pati ring Palungguh Cokor Déwa. Nah, jalan dadabang watek bojog jani ngungsi gumi Alengkapurané. Saksana. Sigar hatian ila lapaking marut suta. Wadi adalah puah pirang sira Prabu Dasamuka. Wah, waduh, tulung, tulung. Waduh, tulung, dia dulu. Éh, aduh, bat, bat, dari situ. Waduh, aduh, waduh. Yén sing jelema jegég, sing gugur pun mait. Waduh. Pang tingangsur rangkian ngongé ban Nyai. Éh, Nyai Déwi Sita. Mapan suba ada di gumi Alengkapurané jani Nyai. Yén bakal pramabela kapining déwék Nyainé. Yé. Rahwana iba, mula raksasa jorah bani kapining wong pawistri. Apin kénkén raos cainé kapining waké, mula waké sing pramasuta, waké satya kapining Ida Sang Rama Déwa tawang. Wah. Saking mula Nyai nak luh bangli. Rawedeng rayuyu rabangsa, adeng-adeng kai ngerayu Nyai sing nyak, jani sing bungen bakal perkosa kai iba. Yatna yatna, saksana. Tulung, tulung, aduh. Tulung, aduh. Wah. Woi. Anoman ci baja putih, baja pecih, bani cai mai nglicak ka gumi Alengkapurané. Yén mula saja cai saking para wira, uli dija keneh ci arep Nirwana? Uli malu, uli duri, uli samping. Oké. Yéh, iba Rahwana. Mula iba raksasa tuna wiwéka. Kéwala i Anoman sing bakal makirig katapak. Pegat baang i Anoman mula sing bakal mundur ngarepin iba. Mapan iba raksasa corah. Wah. Dong gedé sesuak cai dini di gumi Alengkapurané. Nah, tegarang, wates mungkin kawiadnyanan cai. Éh, watek bojog-bojog cerik makejang. Jani lebet I Rahwana jak pakpak, bisnis anggon caru béné. Wah, wah, saksana. Wah, apa awak, apa, apa, apa. Aduh. Ah, bodoh cenik dia. Aduh. Waduh. Wah, wah, wah. Wadah, cai bojog kékoang bangkon nasiné. Waduh, uyun nasi. Ada buin watek bojog ciné nyangsiu. Rebut I Rahwana sing bakalan makirig. Yéh, Rahwana iba. Dong mula cangkas cemungkak gedé munyin cainé dini. Kéwala i Anoman mula ngendon mula bakal percaya kapining ukudan. Setondén mati Anoman sing bakal makirig. Nah, tegarang pada tiatna cai. Pesuang kawisésan cainé. Sigel. Waduh, kumawas-awas kategerang sira. Marut suku kategerik tanang sira Prabu Dasananda. Laksana. Wah, wah, wah. Wah, sida. Yatna, yatna cai. Yén sing pengati bau kisan parama suka I Prabu Rahwana. Saksana. Wah, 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 wah. Waduh. Waduh. Oh, oh, oh. Aduh, pecik-pecik, musuh pecik. Ah. Ci bin bojog cenik macam-macam ci pantak jang yayana. Éh, éh, cai. Wak cenik bakalah bengilang de. Waduh, alatu, Déwagung. Matangi palungguh jagat eling watek bojog sami. Yén Ratu kaon majanten sampun I Rahwana pacang ngangkara ring jagaté. Sané patut kawilang tan patut Ratu. Mangkin palungguh jagat déwa sané patut maripurna. Yen iku saksana kumawasakana sirang. Mapapi maruti. Wah, ngidang ci bangun-bangun gerayang-gerayang ci Anoman. Sing buungan ci bakal angon bén caru jani di Alengkapura. Yé, Rahwana nén malu. Kelis nyempukun i Anoman mula sing bakal makirig kapining cai. Jani lautang yén saja mula cai meking tuas satria mélaning jagat cai. Yén iku piye palayu pada tiagna. Umawas awas katinderang sira marut suta sigra. Waduh, pada nguripanang cai. Maka kanggo tuak nguripanang kawisésané. Wang raga bakal nguripanang payu sakti. Muat bakal nguripanang Sang Hyang Tiga Sakti. Yatna, yatna kita. Wanaman. Wah, saja. Wah, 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 aduh. Hah? Pesuang kawisésan ciné Rawana. Wates semonto suba cai bani gelar kelod. Kéwala Anoman yatna jani ditungtung keris Rawana bakal cai mati. Sacana. Siga. Sacana. Wah. Yadeng apa rayu kunangi kanang Prabu Rawana. Yén iku parayu katerang sira. Oma wasa-wasaken kramanira Déwi Janaki, yata punang sira kabeh maruti. Waduh, Ratu, matangi palungguh Cokor Déwa. Yatna, yatna, jiwata, bojog, bojog, magirig, magirig, ji magirig. Wah, sigil. Yatna langsir be parayu mangen-angen pirang Déwi Janaki. Sigara. Udah. Sang Anoman, Sang Anoman cai. Agat cai teka, yén sing kéto mék suba padep kena kaparikosa. Ratu Déwagung Istri ampura titiang. Sampun ngandika kadi asapunika, sakantun titiang Anoman murip titiang nénten jejeh, Ratu. Titiang bakti ring Palungguh Ratu, bakti ring Ida Sang Rama Déwa. Nama jujuk bangun, bangun cai Anoman bangun. Kéwala jani men kéngkén itungan cainé mapan gelah ada di gumin musuhé. Ratu Sang Prabu Sita. Mangkin ngiring iriki majantos Ida Iraga Sang Rama Déwa. Dumugi sida rauh menak Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Nah, yén kéto raos I Anoman, jalan iring, iring gelah majantos Ida Sang Rama Déwa dini di Alengkapura. Inggih Ratu Déwi Sita, ngiring durus-durus mamargi Palungguh Cokor Déwa. Sigra ya telapak pirang Déwi Janaki. Babareng wituasi kanang maka pirang tapi maruti. Nah, cai dadabang, bojog-bojog cerik cai iring, iring, iring. Putri Ida Déwi Sita iring. Ya tuh, waduh, para sambia. Paripurna luwih kanang sira. Maka nampaking Déwi Janaka.